Vous sentez-vous parfois spirituellement desséché? Comme une terre aride qui attend la pluie, vous aspirez peut-être à une vitalité, une force et une stabilité que le monde ne semble pas pouvoir offrir. Vous regardez les défis de la vie comme des vents violents et des saisons de sécheresse, et vous vous demandez « Comment puis-je rester debout ? Comment puis-je continuer à grandir quand tout en moi et autour de moi semble si fragile et épuisé ?» Cette sensation d'être instable, facilement ébranlée par l'opinion des autres, par l'anxiété ou par les épreuves, est une soif profonde de l'âme. C'est le cri silencieux pour des racines, pour un ancrage dans quelque chose de plus grand, de plus sûr et de plus vivant que nous-mêmes. La bonne nouvelle, c'est que la Bible nous offre une image puissante, une promesse divine pour quiconque ressent cette soif. C'est l'image de l'arbre, non pas n'importe quel arbre, mais celui qui est planté près d'un courant d'eau. Dans les instants qui suivent, nous n'allons pas simplement lire cette promesse. Nous allons prier pour la devenir. Ensemble, nous allons demander au divin jardinier de nous déraciner de la terre de nos peurs et de notre instabilité pour nous replanter au bord de sa rivière de vie. Avant de formuler notre prière, il est essentiel de saisir la vérité spirituelle qui la sous-tend. La clé pour devenir cet arbre robuste et florissant ne réside pas dans nos propres efforts, mais dans notre positionnement. Le psaume 1 ne dit pas « Heureux l'homme qui essaie très fort d'être un arbre », mais « Heureux l'homme qui est comme un arbre planté ». Le secret n'est pas la force de l'arbre lui-même, mais sa proximité avec la source de vie. Ce courant d'eau, qu'est-ce que c'est? Le psaume nous le révèle. C'est celui qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Le courant d'eau, c'est la présence constante de Dieu, sa parole vivifiante, son esprit qui rafraîchit. Être planté près de l'eau est un choix délibéré de s'abreuver continuellement à la source divine. Le prophète Jérémie approfondit cette image en disant « Il est comme un arbre planté près des eaux. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte. » C'est une révélation extraordinaire. Lorsque nos racines sont assez profondes en Dieu, les circonstances extérieures, la chaleur, la sécheresse, les crises, perdent leur pouvoir de nous dessécher. Nous sommes nourris par une source invisible que le monde ne connaît pas. Notre prière d'aujourd'hui n'est donc pas une demande pour que Dieu nous donne magiquement de la force, mais une supplication pour qu'il nous aide à changer de lieu, à plonger nos racines en lui, la seule source qui ne tarit jamais. Maintenant, le cœur rempli de cette vérité, que nous ne sommes pas appelés à la sécheresse mais à la vie abondante, unissons-nous dans la prière. Laissez ces paroles guider votre esprit et devenir le désir sincère de votre âme. Priez avec une foi nouvelle. Père éternel, source de toute vie, divin jardinier, je viens devant toi aujourd'hui. Je ne me présente pas comme un arbre puissant et majestueux, mais souvent comme une plante fragile, aux feuilles jaunies par l'inquiétude et aux branches affaiblies par les tempêtes de la vie. Mon âme a soif. J'ai cherché à m'abreuver à tant de sources de ce monde, mais je reviens aujourd'hui à toi, le seul courant d'eau vive. Je reconnais que ma force ne vient pas de moi-même, mais de l'endroit où je suis planté. Aujourd'hui, Seigneur, je dépose à tes pieds mes tentatives de puiser la vie dans des sources brisées. Je renonce à chercher ma valeur dans l'approbation des autres, une terre aride. Je renonce à puiser ma sécurité dans mes finances ou mes succès, des puits qui peuvent s'assécher. Je renonce à la peur de la sécheresse, à l'angoisse des saisons difficiles et à la comparaison avec les autres arbres de ta forêt. Je t'abandonne mes racines peu profondes, plantées dans l'orgueil et l'autosuffisance.
Je me repens d'avoir cru pouvoir survivre loin de toi. Et maintenant, Père, je te le demande avec foi. Déracine-moi. Déracine-moi des sols de la peur, de l'anxiété, du doute et du péché. Et plante-moi toi-même, par ta grâce, au bord de tes courants d'eau vive. Je proclame que ta parole est mon eau. Je prie pour que mes racines s'enfoncent profondément en elle. Que je ne la lise plus seulement avec mes yeux, mais que je la boive avec mon âme. Qu'elle me nourrisse jour et nuit, qu'elle irrigue mes pensées et purifie mes intentions. Je te demande de faire croître en moi des racines de confiance si profondes qu'elles atteignent la nappe phréatique de ta grâce, même lorsque la surface de ma vie est éprouvée. Que je n'ai point de crainte quand viendra la chaleur des épreuves, car mes racines seront en toi. Père, je proclame la promesse du psaume 1 sur ma vie. Je déclare que je porterai du fruit en sa saison. Non pas un fruit né de mon effort acharné, mais le fruit de ton esprit qui coule en moi. L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté. Fais de ma vie une source de nourriture et d'abri pour les autres. Je proclame que mon feuillage ne se flétrira point. Donne-moi une endurance spirituelle, une vitalité divine qui ne dépend pas des circonstances. Que même dans les hivers de l'âme, la sève de ton esprit continue de monter en moi, me préparant pour le printemps à venir. Par la foi, je me vois déjà planté près de toi. Je sens déjà la fraîcheur de ton eau vive qui monte en moi. Je ne suis plus une herbe sèche que le vent emporte, mais un arbre dont la vie est cachée en Christ. Je te remercie, Seigneur, car tu ne m'as pas appelé à simplement survivre, mais à prospérer pour ta gloire. Au nom de Jésus, la vigne véritable à qui je suis attaché. Amen. Être cet arbre n'est pas un événement unique, mais une décision quotidienne de rester près de la source. Chaque matin, choisissez de plonger vos racines dans sa parole. Chaque fois que vous sentez la sécheresse de l'anxiété monter, retournez consciemment au courant de sa présence. Votre stabilité et votre croissance sont garanties, non par votre force, mais par sa fidélité. Si cette prière a rafraîchi votre âme, montrez-le en cliquant sur « J'aime » et partagez-la avec quelqu'un qui pourrait aussi avoir soif. Abonnez-vous pour continuer à grandir ensemble dans cette forêt de foi. Pour sceller votre engagement et déclarer votre foi, écrivez dans les commentaires « Seigneur, plante-moi près de tes eaux ». Chaque commentaire est une affirmation de votre désir de vous enraciner en lui. Que la paix et la vitalité du Seigneur soient votre partage. À très bientôt.